Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 3 tarík Julai 2023, onorare Rohingya MCN ottú foila cúrur modde bos saf dahá no zar falla, dola mikká dahá zar de. Background tekground hé duz duz nai, za asé ta alhamdulillah. Bekkúne live fán share goró, ziyánor zoriya kiccú faida ó. Húni giyór age ziín hoitám híin uddá no hoirar. Kiccú ekkána koumor, decór kiccú koumor kiccú ham ók hoódde cíyan. Like ot hámaka raikkó, like no dile ar zonor hañsé no foóñsibo. Aijja asólde onora post ot mazé lob faiyó de óibo. Ziyán banner di, thumbnail di, yíanor mazé lekí diyé de. Aijja añárar uggúa insaniyotor, insanor ham goré de uggúa de asé minister Rohingyar. Te ar kessú aikká hommá de ALP loiyóre, AA loi maramari diyé, Musolman moijjé. Kiyá age hoitó maincé Rohingya ókkolor bosóror mazé hoitó de hóde funu tar, funor mangula uñta de eriwa, funor mangula uñtaile mong more reng hoitó. Allah jazakallah khair, zara like goijjó ar share gorór, Allah bekkúnore toufik douk. Age de hono na, funor mangula uñtaile mong morer falla en hoitó. Ehón Musolman more de. So, Moge Moge maramari diyé, Musolman morer. Ekká fomma de, Rasidon, Busidon, zedún Moge Moge maramari diyé, moijjé de honnúa Musolman. ALP hoódde híba uggúa Rakhine Loimore party hoódde. Híbar boro zibá asé, ibáre maiyafua. Ibáre de asé Min Aung Hlaing or hamot goillé ibá. Kiyólla? Híbar beçaré só, híbar aró dhoóñr dhoóñr fañs zon. 2 bosór anik age Loilarer din, Azadir dinor din mari felaiyé de, añára no mari en hoiyé kainsu kaiyé no. To mari felaiyé de yíanolla híbaye guccá gorí opposition party asé, part opposition ot roiyé ódode. Allah e Zubair, Ru Zubair sáb, jazakallah khair, aró illa zabai ende share like goró, beci cukriya. Opposition or mazé roiyé, ALP hoódde ibá. Tará átiyar felai no de, ítara dhoóñr dhoóñr fañs zonoré mari felaiyé. Azadir dinor din, Azadir dinor din, azadi gorí aiyér de eçé, kéla ibá háiyor aiyér de eçé. E hoódde añára no mari. Añára kiyólla mariyum, añára de ítarar fóti azad tuaidde fóti en hoiyó. Kiyá dui part fóti te aito no de. Honó party. Te íba de ítararé komzur gorí no fele né. Hítara zaiyóre héçe zibá de asé, maiyafua asé, Sumiya Razalingani hoóde eriya. Ibá Min Aung Hlaing or fóti zaiyóre tákoiye. Híbaré Arkanor minister banaiyé. Toi yián to hailla foóru 1 tarík eriya. Eir manúic aiyér de eçé, Ítara zaiyóre guli mari, bout kessú goijjé, mani, ítarar manúic kessú maijjé, ítaraye maijjé, ítaraye maijjé, eçe musolmane moijjé. Akérottí ki? Musolmane moijjé. Bahár surot, tarao moijjé, tarao moijjé, musolmane moijjé, en hoór, hóbor neelaite ki neelar, hóde ALP e folana e dosana e mariyóre, ze tará no mare, ítara maijjé hoór, zará maijjé, hítara no mare hoór. Saije seriwa. Maijjé de ALP e. Ere. Ya e maijjé hoódde ekka zita rakíbolla nizor manúic zodi mori táileyo. Abde bútore bout hando karkána. Yá hoito saidde, homse hom decólla zan der niyotot raikké. Bosóre 6 mac óileyo bagór kána dhákor raké hoódde. Ekkána gorí óile to yadot asé, yían mozbutir mazé raái diyé. Ham gorér. Ó bazi ókkol, tuáñra hoçé? Tuáñra hoçé? Ham gorór né? Goródde óile cúkuriya. Abar no goródde óile fúrai giyói. Decá atottú zaibói beggínor. Abi yar bade zo, arekkán ciz. Ziba uggúa añárar Dhúkori Sairar dase ministar zibare dase age duri mikká raikkíl, híbare 1 lomborot diyé, 2 lomborot diyé. Dhutiya banaiyé, 2 lomborot banaiyé. Cófikul Anuar hoódde íbare eriya. Ei Cófikul Anuar hoódde híbaye dase beci kucíc goijjé de óibo, héndilla rasta yíanolla aró beca beci maincé baáre manúic mator. Onlainor mazé ekká bari musibot. Ei Cófikul Anuar hoódde híba zaga yían loibolla óte bout manúic gúijjil. NUG mazé zaga yían loibolla bout manúic gúijjil. Ar dase hoto fissá gúijjil eçe zaga yían loibolla. Ab híbar kissú mehénnotor zoriya híbaye zaga yían faiyé. Híbaye hoódde íbare dase UN or ham goitté goitté ikká zar, ikká zar, ikká zar, ikká zar goitté goitté dase híbare yían gom laiggé, híbare yían ba ministar hísabe banai diyé. Yían ki? Ham yían ki? Yían decór ham no. Onora honikiye zodi buzódde óileyo, híbare age ekká duri mikká raikkíl, appuor bútore raikkíl de. Ehón 2 lombor banaiyé, 1 lomboror mazé Uime hoódde ita asé. Yar bade arezzon aiccíl, dhutiyar mazé, íbare ehón 2 lomboror mazé taré banaiyé. Añára Cófikul Anuar sáfore banaiyé. Híyan izzotor kurusi. Manúic uggúa añáráttu yíanot asé, háraf no gom óiye. Dicár. Amma yían koumor ham no, ziyán íba asé, yían koumor ham no. Íba zeçé asé, dóro na, añárar eçé Ruáingga hotát mazé óilde ki, fottí modorasár mazé uggúa sandar guruf táke. Magoiya guruf eri. Zibá beci bahádur. Baiththá gorí hádis koi, gura gorí hádis koi, bec gorí thiya. Dorozat zai toratori boi fare, hádis ó baiththá, fúniyoré manúice búkkai buijjé dewa foribó, thiañó bec dewa foribó. Tóile manúic íba bahádur. Madarasa ekkán sanda tulto di feçáiye, oinno oinno mouloviye zodi 2000 faile, thiañ 10,000 faile, ar mone hoó Moulovi Nur Salam sáb zodi ó, tóile híballai lakó thiañ. 10,000 edde 1 lak. Eddur bec kom, bahaduror mazé. Tui ibá uggúa héndilla, ibáre dase, Allah zaga yían mazé asé de, ar Allah beci cúkuriya. Kiyólla, uggúa manúic eçiyó no loito. Íba musolman buli hoi loiyé de, e no, UN or manúic loiyé de, añárálla loiyé de no, añárar kiccú no, no. Yían kiyal gora foribó. UN or manúic loiyé de, UN or mazé íba asé, en loiyé de. Añárar zati hísabe eçe bútore UN or mazé ham goródde roiyé, aró táile táit fare, íbare eçe loiyé de. Tóile íba mage de lainot. Híba duri mikká óile, uggúa thatthuar emor bútore zodi no táke, lain di híba mazé giya goi no fare. Íbar zimmadari ki asé? Híbare zodi maáito ikká ikká, Borma ókkole hoódde eriba, Islamic country ókkolor mazé difeçá, kintu thiañ tulé, ar óite fare ya no óite fare, añára to no dekí. Ar oinno oinno zagat to difeçá, toi kintu íbaye thiañ ane beggúne barak gorí gom gom hotelor mazé táke, en hoór Borma ókkole hoité. Toi íba musolman hísafe, híbaye duk fadde koum uggwar bútotte hísafe, híba gile ekká Moulana Usalan sáb giyé fán sada bec ó. E hoitó sadde eriya. Tóile íba e lainot, insaniyotor lainot, mani bala bura hoibó de, kessú nai híbattu. Manúic uggwá moijjé Mallika. Íba kiyá moijjé? Íba endilla óiye de moijjé de, ondilla óiye de moijjé de. Íbatte gaate cúk óiye de, yá uite maijjé de, yían oinnai goijjé, yían hoibó de. Héddur. Íbaye koumor hamot mazé, Rohingya koumor hamot mazé kiccú nai. Ke íbar honó giyan nai de, íbatte kúb goittó mon, besara bout kucíc no gorér niya, bout boilla íbar interview wagaira ókkol, wagaira ókkol bout uiththé de asé. Mon, lekin íbar zimmadari híyan no. Yíanoré uitará create goríbo de. Hontará NUG r CRPH or oinno maincé. Tóile NUG r oinno maincé iín bala bura buzíbo de, báfibo de. Yar age goijjíl fán. Buijjó né? U Min hoódde íte nize baze hoóilde Rohingya nai, añárar decór mazé Rohingya nai, en hoilé abbar maf saiyé. Maf sailé hoódde cisíyan abbar añára maf di, añára Rohingya faile maf didde. Aijjó ítara añára Rohingya no de. Mane, to añára mafó hare dir, tui maf saiyó siri. Na? Roiyé. Mogor ibá yián ham yián goille de, tala koumolla, das ibáre tiya garai diyére uitará moza hásil gorí farer. To koumolla kere gorí nuksanor, óilo goi, alalla. Óilo goi. To ibáre ki honikiye golat dori di faribá né? Nai, golat dori dibolla nai. Tóile ibá lok hone saira dutiya wonji, insaniyotor dui lombor wonji, dui lombor minister giyar, NUG made. Rohingya koumor has karbarot no, Rohingya koumor mamala changing wagaira ikká tikká óibo de héçe no. No? Toi fotiyam faiyé de híballa kúb gom óiye. Rohingyattú uggwá manúic ijjotor zagat asé, en hoór, íballa kúb gom óiye, mogor Rohingya koumolla hábi. Kiyá, ze fotót raikké, híba honó hazot no za, tai goru alsoi nahare en hoódde, tai goru hamot nai en hoódde, goru asé barabor, ham no de. Tai goru hamot nai, alsoi nahare, en hoódde ibá, foti amade ibá foijjé. Zu nai, ibá kiccú goríbolla rasta nai. Hoi faribó, híbar uottí uggwá asé. Cófikul Anuar sábor uottí, U Min hoódde ibá uggwá. Ibáye ubáre hoi faribó de, uggwáre hoi faribó de, uggwáye hotá yián loile loilo, óile beça ekkán nizam mai tákse, añára eçe athuare mokkolor ki dam? Ibá athuare muri. Uggwár hotá sára ekkán thokon zoddo din are. Uggwár tumundu za uri. Oikká ikká hame za uri, eddin dui din aine fare dóile, uggwár bodol uggwá sil mari ore, hame zekkán di faribo, tokkán za besi ore, 100 200 faile faile, no faile nai. Bas hotá eddur, noile nai. Bahar surot. Onora ziyán NUG sorkare gorér, ítara añárálla gorér de no, rasta tuwar de tara. No? Héçe bútor tai goru al nosor hoódde ibá oddo behazor. Toi yíanolla onora ze ziyót asó, zeddúrot asó, hamore kamiyabir sáte muúmikká loi zaiyóre kucíc goró, ziyánor zoriya añára age foijjonto foóñsi. Zoldi gorí fari. Deri no, zoldi gorí fari. Duniyai muún diyé de ottót. Allaye Rohingya koumor ijjotore muúnti raikké de ottót. Añára Allattú hásil gorícci siyan. Kudurotottú hásil gorícci siyan. Sobsete better. Kiyá? Honikiyór uore, honikiyór uore de asé, soráiya nái. Nogoríbo honikiyé tuáñrar ham. Honó uggúa maincé nogoríbo tuáñrar ham. Zar guru fuñçot baijjé Ruáingga hotát hoó de ki lesot dóro. Hanot dóille manúic beggúne eri di zaibói. Ó Ruáingga ókkol lesot dóro. Aijja e hoódde din nái, hodún sulluk asé de. ALP hoódde din nái, hodún sulluk asé de, hotábattárar kaman asé de. Híinor uore etminan óiyoré tará kamiyabi, tarár boittá tarár becar hom. Ói ki no? Lekin añára oinno zati dei duniyaiye dunú faáte miliyóre añáráre dafaiyé, buzílam. Zeçé aiccí, héçe gorér de hodún asé, hodúne gorér, zettáran gorér. Ar hodúne opozit gorér de hítara. Agor furan nobir ummotor dóil. Aññí but fuza eriyó nodiyum. Aññí oinno kiyóre mana nogoríyum, en hodó hodún ciz accíl de age age zozbanar mazé. Aññí nizó eri nodiyum, aññí nizó nogoríyum decór ham, aññí oinno kiyóre goittó nodiyum. Dorhar foille Moge houk. Koum tiyar ze hal, añáro e hal. Aññí yíanor mazé ki nogoríyum, fon nodiyum. Buzón né? Te hétolla ze ziyót asó, kucíc goró, zetokkón faro. Honókiye bekkíne betonor uore ham gorédde. Wallahi, moloire zodi macottí 2 tarík, 5 tarík bec óile moloi uddá kunkuna. Thiañ nodile zaibogulla kucíc gorédde. Eçé ki nuwaz foráre? Thiañ node. Mosót yiánor girós wagaira uin uin asé de hín beggín damic. Nuwaz foráile thiañ node. Te uddá thiañlla boiri. Kiyá? Duniya yián óilde moksód. Moksód. Esa nai, étalla moksódor uore táko. Dec loiyum de, decót mazé añárar hókum solibó, raij goríyum, añárar solibó de, añára óiyum de, añárar gín añárar hissá óibo de, añárar óibo de, sób kessú añárar janda loite cúru gorí, ore janda óite cúru gorí, anda foijjonto ín beggín añárar kuráiye faribó de, hínor uore kayem táko, incállah kamiyab táiba. Moksódor uore. Duniya yián moksódor uore baiccá de. Ek eza moksód. Itattú ite moksód, itattú ite moksód. Beçattú biçi, biçittú beça. Bafottú fua, fuattú zi, tin atittú bekkún moksód ekzonor uore ekzon. Mumikká deké de. Tálla onora yó kucícot táko ikká moksódor uore. Faida óibo de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.